Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, nakapungtot ni Mr. Fortesa, gapo iti panang diktar kan Juana ni Lindon. Nakuna na nga awan karbangan ni Lindon ang mangibaga iti anyaman na kayat na. Kayat mo't ni Lindon na papanawo ni Doña Dolores iti safe house, ngem awan ti maaramidan daytoy. Iti daytamot lagundaway, nasdaw ni Celia, idi makita na tinagdakkel a balay ni Bakit Ansing. Nakuna ni Diana anasingpet ti ikit na. Gaputa na idulin na anaimbag ti kinabaknang day di Don Roberto nga amana. Inlawlawag met ni Bakit Ansing ken ni Celia, no kasano ana italag ken Juana dagiti kinabaknang. Iti daytamot lagundaway, kinumusta ni Ruben ni Diana ken nila kay Ignas. Insungbat ti lakay nga awan ti rumbeng apagdanagan na iti balasang. Kabayatan na agsarsarita da Doña Dolores ken Lindon. Itagagayem, denggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, ti napalabas! Di man kamat, Lindon. Di mo ba't kayam kabalan ti amam? Panawan na kunag! Oops! Di kaglaw. Di na kumakagura. Gaputay saksakit ka lang. Ay, kaasi kamat. Awanan ti mangisakit kan ka, abuyot mo. Kasanon, no patayan na ka ti amam. Kurang pa'y dayta, apan nakapasakit mo. Di nakatawaan, Doña Dolores. Ang mga no patayan ka. Sige man, aramidam man dayta, no kabaalam. Kabaalak nga aramitan. Patayan ka. Alan aramidam mon. Patayan na ko, no isuti kayat mo. Umay ka! Di na guyudan, Lindon. Iarab ka ititanom. Tapno matay ka. Di mo maaramid dayto. Ditakan! Kinugtahan. Di ka tumalay! Agsubli ka, Doña Dolores! Hani, tulungan na ako. Apay, honey. Nilindon, kaya't nakapagipapasan ka po iti pungtot na kan ka. Anya? Imbaglakit din ta nakatarayak. Tano saan, amangan no dinangran na koon. Anya? O kitam titakyag ko. Naglabaga ka po iti panang mas na kanyag. Honey, di ka nagsangit. Nagsakit tinaramid na kanyag. Kabut-butang day Lindo. Ala, siya kung timakam mo ken Juana. Husto tayo na panagsangsangit mo. Dangramanan ni Lindon, tapno ang nakam, honey. Kurang pailagayam tinaramid ko ken Juana. Saan pailaan nagnakam? Parigatam iti kastaunay, daytay saanan na makapagnahan eh. Anay ko, nagsakita talaga titakyag ko. Natungkol san titulang ko. Anay ko, honey. Di mo kumapatpat siyan dayja, Doña Dolores, papa. Sana pudno dagiti bagbagana. Kurang pailagayam. Ti panang kapil ko ken. Papa. Di kag naknakam! Huston, papa. Di na kong tangranpay. Sinanggam ti danog ko. Jak ipalubos adang ranapay, papa. Husto ko man. Nukas tangarod. Lumaban ka! Daytoy pay! Tiri-tirak di mo! Di mo tiri-tiran di Maglindon. Di nagkabailan! Ala! Lumaban ka, Lindon. Saan asyak ti kalkalabanan? Onyol. Nakakasikan. Nagkapetan dagiti matam. Gapo iti panang dandanog kan Papam. Awan ti makita ko, Nyol.
Nagsakit tintero abagik. Boss, limtag pa yan ti bibig mo. Agdardara ti agong mo. Agasan na, Konyol. Boss, saan na mabalin? Apay asaan na mabalin. Imbilin ni Papam. Saan da ka atultulungan? Anya. Pasensya ka, Boss Lindon. Naingat nga imbilin dayta ni Papam. Inasitgan ka lang. Gaputa masyanakin ka. Nagado ti donor ti Rupam, Boss Lindon. Kayat mo, tasyak ti mangagas kadagiti donor mo, Lindon. Ayop ka talaga. Una yan tilangam. Di mo pa yan may mulag at dagiti matam. Gapo iti nakaro apan nakaparikat mo. Sikat ti makagapo. Nuapaya pinarigat nak ni Papa. Wan, siyak nga agpaiso. Gapo ta kayat ko ang makita ti panagrigat mo. Anya. Mariknam itan, tinariknak idi siyak ti kinabil mo iti mansyon. Kurang payday ta bayad ti pananglokom kanyak, Lindon. Ayop ka, Doña Dolores. Nagbalinak apas pasurot kan kaidi. Amin akayat mo, aramida. Ngam saan itan. Siyak matan ti mang parikat kan ka. Impierno ti biyag mo. Aging gat si bibiyaga. May isa daytoy abar nga umok dagiti buyot ni Mr. Fortesa. Naragsakdang agiinom iti bangir alamisan. Agpapas kayo nga aginom iti alak. Taday tuyin ti maudi aya-ayo ditoy. Agtalinaadak ditoy. Aging gasaan damalpas nga ginom. Sandak abas na mailasin. Gaputan na kalubunga. Agsagana kayo kanyak. Ignas, kumusta ni Ruben ije balay ko? Nasaya at mat, ansing. Maragsakan, itaintuludak iti kanan na. No kasapulan ni Ruben ti adwa makan. Sana parikot. Ikan tayo tapno sana mabisinan. Uhan, ansing. Ay, rabi iuna yun. Ingkamot maturugan, Ignas. Nalabit nga urayan na kan ni Celia ije siledyo. Nakadigos sa payan. Anya? Numisam kamot. Ignas. Nagseryoso ka launay. Inrabak ko lang nga nakadigosan ni Celia. Ay, ansing aya. Nala, mapan ka ni ti siledyo. Di ka pa'y marabak mo't, Ignas. Diyos ko, di mo ipalubos nga dadakas ama pasamak kan ni Ruben. Sa di naman ti ayan na ita, si kanti makaam mo. Yadayom iti paggad. Kayat kun ama ornos ti amin. Hanggang adapay lang ni Lindon amang riribok kada kami. Iso tilapad iti ayan ayat mi kan ni Ruben. Maawatak ti kayat ang mapasamak ni Ruben. Iso asaan nga agsardeng amang anop kan ni Lindon. Alusiisan ka manan, Ignas. Saan kan amat maturog? Ay, di naklatan ikaskaso, Celia. Maturog kalatan. Kasano ak amaturog no makitkita kamot nga alusiisan. Pagkalmaam ko mati panunot kan riknam. Celia. Di mo unay parigatan ti bagim. Madlaw ti imrasan ti bagim. Di ka pa yan makapangan iti husto. Saan ngamin ama ikatidagansan iti barokong ko, Celia? Kasano no saan nga agbaligin ni Ruben iti panagibalas na? Ha? Lakaya kon, Celia. Marik na kon ti panagkapsot ti bagik. No saan nga agbaligin ni Ruben amang likidar kadagiti kabusor? Basitan tinamnama.
Anya ti kayat mo asawan? Celia, jak kayat nga ibalikas. Agkararag tayo laangan kan ni Apo Diyos. Papantayon itayan ti kotse kakatwa. Dalpas tayo na naginom itiara. Sa dino ti papanan yun? Sino ka nagbanlangan ni titalan mi? Ni Ruben, patayan tayo kakatwa. Ta kayo ti patay! Dahil tatirumpan ka na kayo. Adipan ni Satanas. Innam kadagiti buyot ko tinatay idi Rabi. Anya? Pinatay ti saan pa'y amabigbig a suspect. Sigun iti impormasyon na naawat ko. Naggapo dagiti buyot ko iti bar. Honey. Nalabit a palpaliiwan idan ti killer. Saan asinsinan ti killer. Gapo ta pasig nga iti ulo ti tama dagiti buyot ko. Mabutbuta nga kani. Mga ano ni Ruben tinang paltog kadakwada. Saan pa'y nga mo, honey? Madama pa'y lati pa nag-imbestigar dagiti pan nakabagi tilintag. Honey, di na ko mapampanawan. Diyak kaya't agmay-maysa. Mabutbuta nga ka talaga. Awan ti rumpang nga pagdanagam. Napalawlawan ta iti ado aboyot ko. Sana basta makastrag dito iti kabusor. Honey. Apay ngay marakop ka. Diyak kaya't ti matay. Numabalin. At daaklat ta iti abay mo, honey. Honey. Diana, bangkay ti innam alalaki, tinasarakan dagiti otoridad iti Rabi. Diyos ko. Sigun pa'y iti mabasa dito'y pagiwarnak. Pasig nga iti ulo ti tama dagiti biktima. Anya? Adda naala dagiti otoridad. A footage ti CCTV iti nakapasamakan ti pamaltog. Ngam saan ang mailasan ti triggerman. Gaputan nasipngat iti daydi a lugar. Uray tinailanad aladawan dito'y pagiwarnak. Saan basta mailasin ti triggerman? Tata Ignace. Uwan, Diana. Saan ang nabatad day nga ebidensya kontra iti suspek? Tilaangan posibleng aramidin dagiti otoridad. Agdamagda kadagiti posible ang nakakita iti shooting incident. Tata Ignace, adda nga tapakainaigan daytoy ni Ruben. Kinuna tinabasak. Posible akamang ti sindikato dagiti innam a napapatay. Diyos ko, di mo kumabaybayan ni Ruben. Ni Ruben tinang patay ka dagiti buyot tayo, Papa. Kasano nga ambom dayta? Sharpshooter ni Ruben, Papa. No di mo masiputan ti garaw na. Sigurado nga iti ulo ti pagdiswan ti bala ti paltog na. Anya? Nakarangat ko ni Ruben. Isungamok dayta. Saan lang nga siyak ti makapanaknak iti dayta. No si bibiyag pa'y kumaday di Brando. Ibaga na ti pudnukan ka, Papa. Sharpshooter man. Kan saan? Awan bibiyang ko. Papa. Ala. Orno sa Monte Bagim, Linton. Agtignay kan kat patayam day jay a Ruben. Apay a dinaksong batan. Nasakit ka di pa'y latinagam mo kanyak? Saan pa'y akabalan ti bagik ti lumaban, Papa? Anya? Saan pa'y anaimbagan dagiti donor iti rupak? Nagkapit pa'y laang ti may samatak. No saan kumaanatangken ti olom? Saan kumamit ang mapasamak ken katikasta? Papa. Hala, agbaymbag ka. Kalpasan na. Ano pam daya Ruben, kat patayam para kanyak. Wenno saan? Idatag mo ti ulo na itisang wanak. Naawatam? Wan, Papa. Boss Linton, kabailam ka diti paparamid kan ni Papam.
Saan pa'y, Onyol? Nagsakit pa'y lati intero abagik. Limumboy pa'y lati rupam, Boss Lindon. Saan pa'y naging pagdagiti sugat mo? Jak amo na maibturak pa'y ti kastoy nga aramidan kanyak ni Papa. Ha? Anya ti kahit mo asawan, boss? Kasla kayat kung ti pumanaw dito'y safe house. Anya? Wen, Onyol. Kasta ti planok nga aramidan. Jak maaramid day ta idi ubingak pailang. Kanayon nakapasakitan ti amak. Boss? Nabayag a panawon akayat ko idi tagtalaw. Ngam jak maaramid. Gaputa binantayan dakdag iti buyot na. Kastagayam, boss? Wen, Onyol. Ay. Sa anak napatag kini Papa. Iso nga idi intalak na kanyak dagiti illegal a negosyo na. Sinambot kumatan tinaggastos kan nagragsak. Boss Lindon? Mariribukan akpay lang agpampanunot. Nuan niya tirumpeng nga aramidak. Nangagko dagiti imbagbagam kin ni Onyol, Lindon. Anya nga tano ibagak kin ni Papam ti panggap mo nga aramidan. Demonyo ka talaga iti biyak ko, Doña Dolores. Sipsiputam ti amin agaraw ko. Sigurado apatayan na kan ti amam no ibagak dayta kan kwa na. Anya? Agasam, planom ti pumanaw? Ha! Sa anak pa'y analpas anagibalas kan ka. At dapay lasakit iti barukong ko. Gapo iti panang paspasakit mo iti kanyak. Demonyo ka. Duan adaras nga imbalikas mo tay talindon. Agpadatalaeng adimonyo. Di ka unay agtalak, Doña Dolores. Apaman ang makitak ni Diana. Ibutaktak kunti amin kan kwa na. Anya? Adda pa'y lakanyak ti alas. Ibagak kini Diana. Asikatin ang patay iti amana. Di mo aramidan dayta, Linton. Apay kit dinasan. Kas bayad ti panang tray-traydor mo kanyak kin ni Papa. Ibagakon kini Diana ti sikretom. Anya ti aramidan ni Doña Dolores, iti dayta ana ibagakan Juana ni Lindon. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken iti mo direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.